Thokozani, insizwa yakaNdobe la eCape Town. Libhaca leli lapha iGugulethu. Namhlanje ithemba ndivele apha ku-live, ndivele namhlanje. Ndiyaqala nokuthetha apha ku-live, ndiyindoda ethanda uzifihla, ndiyindoda ethanda uzifihla. Kuthi abantu mabangene, sendingenile, sithethe ngomba wamafufunyana, sithethe ngomba abantu abaxhuzulayo, abantu abahlutshwa ziinyoka. Sithethe ngezo zinto namhlanje, sive ukuthi abantu basiphathele ntoni.